Дорогоннок турабыта тутун кейин эле мен сахабы сериалык доктор тиис тең агарда эге сайын эфири көрөт студияга итачы Алексей Лукин. Эмтом тибе цената күнтүн айы ыры турар кемегер ие айылгабыт бейде анан үнербит эмтех отун махан туханы билин кемге ордук солталанна. Онтон сахабы сериалы үнер эмтех отун оту үнейни үрети онаттан онтан сатан эми тому оңору бейде туспа элбек билини көрүүнү эреер. Onun kündü kardeşler bugün bir hegi biri bitiger. Sahabı tserin emtiyah üneylerin tuğunan kapsiyeti yapıp onun uruşkalar gıdın, kumaklar gıdın çugas tuttan olurun. Beginnin birgü bulun. Onun otan tuta ılcıpın bilihinlere bin ol kurduk gen bililek, bay opıttak, bası kategoriyalak, farmacevt, üle veterana, otohut, Варвара Степановна Львова бүгүн бияхы тыгманы ылжыт болон олорор онотун бүгүн биеги бири устата бу кени сүбетин аматын истекпет. Ото басатан турун бу саман сайын ороя үмүтүнө ийин эмет тетигистинди кагардылыбин. Он эте баалсы бии көрөчүлөр битигер билинер. Билген бу оту үргүр кеме кем дойдин. Саман сайын салалын кәлбетінен саяға санала сақам жаны саңа көндінен істіңнеге ғардылейбін оны бұқа бары мейгін болғам талақтық істергеде көдігі мен боланы 15 жылдан 2 түгінші 15 жылдан оны көрі ақпын бар бұнан оның арпынан оны перай группалағын білезетім онтан түрдіс істепінің ақ опы қалдағадым оны боланы мен бейді таблетканы оны оқуалы ұлбаққа от ұлбаққа бұ аялға бер бүтінен әмптерінен ием өріп бүтінен петрова марпа петровна ден сүддағым жетеді бәдін тұғығар ол кіні өретін тақаян мейін бұ аялқаға құғаттан, күп күрәуіттан аялқаға жағыджан. Бұл қасымас от барыта әмтіған үшінді. Ол өріттен, бұл өріттен, ден өріттен кені меға ұлақын үшіл талып. Кені көмөтінен бұл өзден барамын, мен барыта отынан бағынан әмтін әрке ханам бұдым. Самай бастықы әмтінен болағына үзі чабырестен бар. Бұғырожисті туалетаға сирсыта ден аттынар. Шөйткен басытта, оны болағаны отай көбер күрдік тәлгінен үйінер. Шөйді шөй. Онда кейді қана ол айылға сұта чақшы әйін дуғаған оны туаққын өйгін санаған бардың растыр, оны болағаны шөй әйгені берір. Ол үшуғай әмтанна, үшуғай сұтта құтынан әмбастан әмтанна қына мен бұл өріні құтылым дейін өретім. Оны қайда қына ғанай? Оны болағаны үрген баран, қатаран баран. Шайнай ұлышқы, қолыбыры бұл шайнай ұлышқынан бір істіқан, үтбүрітен барангын бір істіқан, үті ұғы көйнераған үстет жас, қаппақтан баран. Көйнераған, онтан болағаны сүйделеген, оны ол ұстықанғын күнгі үстті еқтақын. Бір ұстықанғын күнгі үстті. Олады ұстықан үсткімі бірін еған. Еті көрдік, мен әмбастан сир сытынан қағылағыдым. Өрігін. Ол кәнеттен болағаны жа, орыда ден дұрын жылы тесті, ден күрсіндаттың ұлаттар бүтім, оны күйім, бұтыру марпы, семеніміні мен бадаға бара жүрді бұты, оныттан атылығынарын, ағылттарын, оны болағаны күрияған, қалың байы тоқта. Хәбіддәқті. Хәбіддәқті. Ол хәбіддәң күрияған, оны болан бұл чайнай ұлышқы, чайнай ұлышқыны ұлан баран, әме бір ұстықан үкейлен ары, үті ұғы, термес құтан кібіян кейетті. Оны хасырды тұраңын, оны сүйделен бұраңын, бір ұстықаны күн өстіған. Ол болағаны орды ден дұрын жылы тесті ден бейі ама бұтыр болағаны розовай сирекейлі сақыры құрдық. Енді Короленко қайатын өәе түйттен алырағы дұлы түйті. Амма сақырыты дейді. Амма сақырыты. Еті хүддіған тақтығы деді қа, еті болағаны туға іскеніне жайыр, іскеніне атшатыр. Самен ұлағына о іскені атшатыр. Онтан болағаны бірі сиротын іспетім.
Dörüzir otun bolan iki iki stukanı kiyle anara uğa iti uğa kanyeran zavarnika kanyeran baran ha su hasende turan su veluşkutundan gönlün ne pümü üstü yaptakın. Hep o iti bolan tuğ mama ne yetitten kalbı soğuta oynayı. Оны болғаны сүтті меселі ағыны, әнеға бар болғаны, ән кейек ұрғаққы көмеліс бұтаққыны ұрғыны өзгедір. Оның туағы энергиялағы. Оның бұлымдағыны бұл көтші кейін әмті яқтақын, әбәсі бәйін әмті яқтақын. Үтері қоқтақын. Әмтірін әні тұрын бөлігі өптен плантасия құдық аммаға өйінер. Ол болғаны самай қырықтенай туғынан білеған дейіп болғана күтіяқ сұтынан білеған. Күтіяқ сұттағыт. Ол күтіяқ сұттағыты болың, ол аты ән бөлігі өлігі болың. Бөлігі өлігі марыңыр отты-тұақты қараба аттыр. Асқа тұттылырды оттыр балар, оны жинақ едіветлей дұттыр балар. Оқына басамай, ол қырықтерінай күтіяқ сұттағы болыңдан ол аты ән бөлігі өлігі болың. Оны қайдақ болды? Оны болығы болығына үдіветай. Жаттақ? Жаттақ ғой. Оны әме сатнышенеті әдіністі құлығыра. Оны болығына қатыраған. Қатардақыны бәді бұрғық күдік болар. О бұрғық күдік болар. Бұтын кені термеске кеттім. Термеске бір осы бойлыш күні түйілің ары ұға. Көйнерің. Hasadan adılı. Onu hasadı duran sidelen varan, onu eme ıstakan üstümü birin iyi hıcırdı. Dedik, emtirinden emtirinden minuttan 10 yüzyılda 200 grupalağın belik babudum. Kıçatağa di. Aha, kıçan. Оны болғаны, самый главный, ұтақ, еті беремеға, бұл 12 ғылттан, 11 ғылғы өзім бұл 12 ғылттан ұтақ оңыр бұдым бұл, үрігіне ден ұтақ. Үрігіне ден, да? Еті ұтағы болғаны, амшайын күрек күтінсіп, оны құттан ұстықанға құттан. Амшайын күремелі, бұл тұқ, тұқ. Еті болы қастабы болғаны, күтін оны қарыя. Иннелері, оны лабалары. Оны болғаны, бастан үш келелі, әбізі бес келелі құштүрілін ұрғытаған, ұрғытаған, ұғытын ұрғытаған. Оныттан бейді үтіт, иннелерін ұлан ұрды тұрыр ұрғытаған. Күтінін дәкенін, ол қарияттын дәкенін. Оныттан тұқтырдың. Лабаларыттан тұғытанғын, құтан тұғы дейтақы лабаларығыр, қатырықтарығыр бар еме. Оны алкалоидтар, оны антиоксиданыр, оны өйтілі. Оныттан өзі жасаңар орғытаған, оны береметін көріқін назы. Орғы тұрыр ұғы ол құттың, тұғын иннелерін құттың, лабаларын құттың, өзі жасаңары білетін келі. Оныдан жасаңары болы, ол оқын арарын кебеген көстірілен оны қонор. Настаевіне барар. Оны сойыр бұлай. Оны сойыр, оны боланы біле настаевіне де барар. Оныдан хасылды тұран, хайым бола сейділейген, күгім боланы құста бақын, мастарынан хүйдер. Түгі оның тұруарағын даны, құтшынан біле тоқтыры настаевіне де барар. Әмен сұғы естіпті үддір. Әйтіні болғаны бір сұқан еған. Әйті тұққыт болғай дейтіға, оңғы өрғақтарға өрілері локализир ұйданар, маңның төгілейдер. Тарғаммат болар. Тарғаммат, оның метастаз бербет, атын органырға тақпақ. Хамай ғыламын ол тұғы дейтіға, мен бөрбінен, нарбінен өзір болын, атын органырғын қырғыямын, өретемін оны тұқтабын. Аны тұрын нор әмтін мәттейлер, нор әмтінер. Оны туынан білен дейтіға, дарбаға бағылай романығыз, үті 14 сылттан 15 сылғы дыл істеға дейді.
15 yıldan 16 yıl kadar liste. 1 yıl. 2 yıl liste. 14'ten 15 yıl liste. Ondan bu lana varan kördürmüde tuğa narın opukalı hoğ. Bütün kaldı. Onu bu lana kini küçükten mekte, küçükten mekte, Kavarovskaya kadar bu da Absedevskaya institutu. Onu baran kördürün, rezultatın kördürmüde. Ondan öse küçükten mekte, Seolga, Uşonayda konferensiyaları baran kördürmüde. Çakçı bu narın opukalı hüden kaldı. Olayım bolan, kini o kalı hıdır bol tamamen hıpeti demin ben baran kadarım idi. Bu on altı, on tüm evi tüm hıdan kaldı. Oo, bu çok iyi. Küçük ağda da kanı örühünü demin. Örühünü demin, olayım örühünü demin atabıdım. Dolayı daha uyarakan örüğü öcü bu ki örühünlere kutanak. Onu o senden öğrendiğine, günülelettiğine, bildiğim barzın tahardığına, ola da seri kurduk. Öğrendiğin seri. Onu kıyaktağın. Dönden bililak bulan da hoçundan öğrendiğine kutuğun. Elbet mene uudun kurduk. Elbet mene uudun kurduk. Tübül bir kuraşilerge anadığı 5 litre uunur kutabır. Ondan bildiği ıtıs kıtığını. İnnelerin kutağın, karıya kenin, onu kıtığın kenin. Kutan baran, üstü labalarıdan doğudan kutağın. Doğudu da hatır ver bareme. Ondan bollağını tühör könyörü bit, turur tühör bit. Cazanarı. Onu kutabıt cazanarın könyörü, onu kıtığın olur ortak. Ondan onu kurgut takıtın, bunu tegüt, öne datanı amtanadasın bol. Ağır baran kalır. Ağır baran kalır. Onu söyledik, tuhaftan orkutan bir yeme atıyor, tuhafbarı güzel hanatı indi bu utaklıdır uğruna uğruhtan. Çoğuz olur uhtakıt. Yine de informasyonu milyonu olur. Da, informasyonu da olunur. Onu ögütün hanatın bu örüge empollu diyen ukanyırat. Bu örüten empol diye. Ukanyırat bastan ayokatıttan iti kütüen bollanı Kılgın yakıydı bütün neyi. Onu kariyen bolana. İti toğı dine oğustu bu günü de takan. Giner 70 gradıstım nüge dağını. Hayan 40 gradıstı da kuru küp gattır. Aha, onu gattır. Aha, kanda kaldırı battır. Onu öyle attır. Ona kalorofiller elbak. Barbara Степановна birbirin kılgaz tohtu bol gavarıqpıd. Ondan kapsiyeti bitin salgıqpıd. Gündü kürəşiler birbirin kılgaz tohtu bol. Ondan körsüyeqpıd. Bugün bir yeğe Barbara Степановна Львова ылжыттыр. Barbara Степановна, de bu örühünü eşit tuğa tuğalağı? Örühünü, min barın köyen epetam, erjona prostatittirgir. Onu olan tuğa muğrun örülür, gaymari etta boğulun, et yünahine de boğulun, prostat tuğala. Bana oğa gini hen höptü? Oğa hen söp, oğa etta xana virusuna girip biremedi öyce bat. En aşı öyce. Aha, bu, ona tehakalarına ongustan iyi ata. Onu bulan bu saha çayın tonu. Aha. Bu şey baydı. Bu saha çayı. Aha. Bu saha çayı. Çay cingen cingen. Öngü dağını, antına dağını çay dağır. İşte umukta çay dağını aldık. Umuk odduk diye anıyor. Amsayın kırıyor. Doğ otlar bağları mı? Bu manna bula hastava. Hastava bula ana manna dölüyen. Dölüyen? Dölüyen. Dölüyen'e hatıran baran bir sorukkayı diyen baran. Amtana biz şöyle bayıldı. Amtana şöyle bulur bulur gittim sakalar çaydara diye bu. Onu bulana kisle. Kihle. Kihleni bilir. O kihle ot bala köhün. O ruhuna çay kuduk bolar. Vühe. Manlık huvuduk vühe. O ruhuna çay kuduk. Onu beytin ita kapı bolan. Hatta bakın hüttük. Hüttük kar. Derbi münyen ılağın. Onu bulan araz bütüm. Kolubra iti tuvaqtı. Ayrıca minuastan onu bulana tuvaq ürügen jonurgu, oğulurgu. Et tutalları görkümün herhalde. Et tut. Onu bulana iti o senin bitimin ıs nalbiq itinle. Kisli bulan. Bılırgılar bulaydı ki hırına kayda kahanaların. Bilahat da. Onu bulana orgutallar ımdağına. Ümdağına orgutallar ebeze
Arı uutugar. Arı uutugar. Arı uutugar orgutan ma elbaha bolla orgutan marunlar. Unku şaktırı uğan kebi heller. Ol kustan ılanlar. Onda kıra kıralanlar. Kıra kıralan onu bol. Onu össe ol orgutanlarga muanyoğan eben birerle. Dölügen eben birerle. Bile ahı bolla. Onu min yeskin. Haşvitte. İti onu bollanı manna muanyoğan uga. Cecen uga. Cecen uga muanyoğan uga. İti dölügen ol. Kisitse onu bollanı tuak par itinne. İvan çay. Kuçu, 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 kuçu bollanı bete, kihini os kutar, oysa valla. Onu bollanı kiyeğe, utiyar oluran bu çay istekine, üşüldük utiyan. Üşüldük utiyan. Ata bu bugün bir yeğe üneybe ona abutum? Ya üneybe ona abutum, o bollanı bu giren polivodin. Üşüldükken bayi tuğ nefiletova yunla. O senen kihiha ön ulağın huvayıstıralar. Çayıla. Bu bollanı kihiharan bilme otkulas, kanlık bara kara vırıttan, barıttan emtir, dizintiriyen emtir, anıtıran bollanı min tasvez tasta dağpın, bir onu vesper. Onu bu tarıttan Uvaskanın ona koyunan tarar. Ne aşırı. İşte onu isteri tıkarım tanıyorum. Otan pişme iki kırınga var. Tıkta tıra. İşte bu lan hettos tukanı erjonlar tıktın. Bu tıkta cem bu kayakasta. Kayak otu da kayakasta. Tıkta erjonlar kolabora hettos tukanı lan bir stakan uva tüet bir çastur olan kapaktan baran stakanı kumuştu iki hocalar. Hette ustukana. Hette su. Onu bollana halisistiti. İti tuğa... Pankreati. Halisistiti. Bıra rıtın. Onu barısın. Bıra rastır. Naşu itti. Bıra rastır. İti bolla siroz az peçeni. Bolla. Bol bütçenlere onu emtir. Onu bollana bu palın kiye vardı bile bu palın. Bu palın o günden baran tu. Haydan cayarın. Üyereta. Bılır bılır gütten sağalar üyere otunan ağan. Süt yılgı heri bir emetiye manan ağan olur bütte. İzin bollağını tuğuk bu istu olay bu. Kolu bura ot güya. Olatı iz organlar gür, iz organı barıtın kuttaqın, oşu oskun tuğukun barıtı gür emtir. Bu ot güya. Onu bollağını izi жақтар түрәрген ағына спазмалар олары бартын оқын. Онда болғаны құттаққа, ошоғысқа, аны тұран хақтабат көйін қатан қалдықтар, ма не істіқтен хақты болады. Құрбан Степана, бүгін бігі үшсе күрәшілерге 5 туғынан көпсеқті. Да, 5 туғынан көпсеқті. 5-тен оғы үш бай. Бұл хамай күлімінен мен мәні кеп, жоңы бір түйе мәні көндіріктім бағады. Бұл болланы пульсата денір. Пульсата, бұл хамай әмтағы бұл. Оттын бұл сетен-сетен бұл шишка болы. Эреқеті болы. Эреқа болы. Оны қайда себетті? Оны ұрығына бұл пульсата бұдық тақстан тұндағына маны болағына эреен дава баран. Бұдық олыбыры барайыны құрдық. Оңыран мүйеті көтті бұл көйен мүсірупқанын эреен баран мүйетті көт. Оттын мен болағының маны ұстахи. Бәдіне? Бәдіне. Тоғды таға бұл тұлықтаны бұққа жүңнәғ айылға бербіт үнәйді. Бұл пүлсаты болағына самай күйсі маңна ғызар бұл. Тұлыққа көмелері кенің? Әмә, бұрға, бұр опықарлары ғар. Оны нар опықарлары ғар, құрттық опықар. Өпсін опықарлады. Дәуіне хиқтақ пен етінде? Бұны қолығыра, мен үсті хейбінде, үс маңын. Күнге? Күнге, үстан. Дәуі бағар хиқтақ әпті? Дәуі бағар хиқтақ әпті. Оны боланы бұл керейдер бола, бұл маңынан, оны табылекон ұраны сүйінен тәнчір атылығырлар. Оны бейі жұрнар бұт боланы атылығаны хейбілер. Оны өрейділің да керейе күтай. Оны барандан бұл Bu barı ne dedin ne? Bu barı sivişi de.
Sivişçide bollana urobuna manna guhunnaq hüveci hüveci kuduk. Onu bollana amsayan kure bu barayna. Olçı meçitin ediyağın da? Homuyan ilan. Bu besi bütü hüver homullar. Onu bollana da mesurupkalan baran müt buku yan. Tühü tuğu ilan da andı bir birge müte. Müte. Onu bollana iti tuğa ırıttan diye ihan diye taqa iti opuqallarıktan ihiller bu. Opuqallarıktan, tüberkülüsten, tüngü ırıttan, astmalahtıttan. Astmalahtır bu manlığı istahtırına ıcağı bolan kalalı. Tüberkülüs tahtı ihiller. Mertah diye. Ne haşı bu? Da, mertah. Onu bolla bu şişkatı nemeye iti dik tuğa ınırıqı hep, barayın ınırıqı hep. Emir Eriyan. Emir Eriyan. İti mi de öte hacıları bitiyorlar? Bu hacıları, bu barayınca. İti kudurları, iti hımalatı. 3 santimetre hakanına bu bütün kendi hımullar. 3 santimetre. Oğuna iti şişkata, oğuna 3 santimetre bu bütün. Bireyim bu olak siten turak kemede? Sibiyahay, onu bollan iti hımalata kuraligine. İti biligin orobuna keme. Hıttığın işe ediyorlar. İti orobuna keme bu manlık. Manlığı eri yaktaktır. Onu bollanınca bu köstör bu arçotu. Arçotun kihi var da bilir. Bu manlı duak parı de taqa bagurojistı, sirsi de var. Onda palın var, bu palın. Onu kütken var. İti üst hamay küste otur. Bu epidemiye biremeti var. Bir koska umatta katına ziyatın barını rastır. Mikroplardan korkun. Onu bollanı doktor Orobunda epidemiye biremez eğer bu manın umatta katına koskutun kasmın anlarına hattan gibi ya uçak kasmın uparatın rastır. Onu bolla bu çista diyor. Hamaca min ambastan bu but onu bollan min ulusa buttan Bu emin bu süsle diye. İti bollanan sütügen ot, sütügen ot, cattak ot. Olguna mal tuhatı diye hüttek. Bu manı bollana cattak ot bolların bu hüttünden acinsta bir tuha satınışın yata. Olatı bu ot kurdanı hüttaşıp çıkıyor. Onu bollana min bu bir ıtığı ılamın bu 200 mililitre botkağa Көйнері бен, ұғатты күн қараңға херге, қараңға мәхәтшікі ұғаған, қараңға херге ұраған түңні қоғыс ерге. Оны бола ұғатты күн қоннұраған, ол көніттен сейделәнді баран тұттығын, сейделәу баққа да тұттығын. Есе мұнылырын бейін нақтарына кіріп, вирусын ері хүтір, өсі хамай ғыламыная бір қапыланы мұнылы құтын нақтарына оны қандығып жатты. Оны барын тампоннан аяқтарын, мұнуларын күріп, бізсі ғырыттақтан тажастан кейін барын, оны қанды вирусына еріге айтып. Профилактика күрдік. Профилактика күрдік. Оттан мен болағына бұр бар егін. Қайдағы егін? Бұр бар егін бола, бір қапылаттан 5-10 миллилитр ұға күтін мұн еген кеп егін. Ұбаттан? Оттан 15 қапылады, үкін ай егінгін 15 қапылады. Түхіннен әлбәқ қапылы даңы ұғын әлбәқ мағын. Одан организмің өрінағына мен боланы шәне ұлышқұттан түбігіті өрхағылан барын, білін шәне ұлышқынан ұй бұғы екпінсіп. Көк әлбәқ ұны күтті, бір істіқан ұны күтті. Антон тәптірі түхәбінді? Ол 15 қапыладылы ұрыт организмдері үйремет ақшынлар 15 қапыладылы елдер. Оты ұрыт еге үйремет кеге қолыбыра мен ол чайнар ұшқы дейбіт. Оны болланы тоға оның әлбәрті кейінде болақыны бұғыр бұн опу қалын ашытар. Бұғырым опу қалын ашытар. Это Атуана де кырдык Элбер Вели оны пропорциялары ким билек анан. Ага, эсинде бола мен туук болам. Фармация болам, туук дозалы М дозатын билек анан. Оны ол окулы бир бу М атын М кытта кол бүгүн чап ток. Уақты оттар бойыстығыларын өрет яқынады. Оны білі яқынады.
Elbaktık ayılğa hıcı kanada veret ya kanada. Töhünden elbaktık bilen dağını koçanın ürünü kutuğun. Onu kullanınca bir canım var da hanağıdım tühelbekke öre kota hayan ücretim barıtın tuhanan. Otun iti otunları bulanca sakargı bukkuy da bukkuy. Otun bir dağını otun sakargı bukkuyu yoktan. Tadi taha kumiyen ıllılar uğuga hayaqatılar kuratı uğuda hüydde marazinlikke uğadı yağı. Ondan ca marazinlikten kıhını uğa bakoy. Dağ bileme adıya ca ılanıt ca onu siyigit. Barbara Степановна бүгүн бияга келен ылжытта укан баттана бут. Онотон бий көрөчүлөр битер батчы чүй тухалар шебелери бит битин химактана бут. Каядыр да бий көрөчүлөр бит бу оттору хомуяннар бәйлерге тустарга тухан ыктыра ден эрене бит. Төрөбай болун жолдо. Оннок этенге сылжын кырчы хадири.